Mbe nincekingaho aha YouTube yaawe ndeebaho ekyeshongoro kya pooriisi. Kandi hati pooriisi. Ekyeshongoro kya pooriisi kiija kita kweshongorera pooriisi? Connection yo eruga hi? Connection oku yaizire. Akeshongorera pooriisi. Ekyeshongoro kya pooriisi hariho ebi barikweta sitaane endeeta mugisha. Waaba orakihuriire ekintu kwija nk'ekibi Kwonka kikakureetera omugisha. Kikaruga omu bubi kikabonera. So nkagiraho omushango bankomera aha pooriisi. Ku bankomera aha pooriisi, DPC na OC station bareeba omushango guriya nkaba nambeera nyesibireho. Andemeraho anyihaho anshaba miriyoni emwe n'ekicweka. Omukade wangye andeeta miriyoni emwe ndugayo omu kihome asigara nambanja ataano. Ku yandeegire naagaruka aha pooriisi naabuuza OC, omushaija akandeegira esente ka ntakazifunire hati mutebeze story oku yaagyenzire oku bambehereire. Ku baizire kumbanja baabakwata baabateeka omu kihome. Hati nyowe naakora omukago gwangye na OC. OC nguma nimutaayaya nimutaayayira. Then ku mbaza kuzaguza ogwo emyaka kikumi and plus, eka eri emyaka 14 by the way bakuza kuzaguza omukoro ogwo. Nikyo naateiremu kikumi and plus. Hati DPC angira wagamba ori muyimbi. Kati kyokora wandiikayo oruyimba bawadde abayimbi bona abeeno. Ayine eki ayine wakireete wano turabe kankigambe omu runyankore reeta iwe kora ekyawe nituza kubeeta abeshongozi mwena mwije aha ba rwankunyoonyo baaha then tutoranemu oratugyere kutujwekyera Kampala kuruga kunuya oba ni Kabale oba ni nkahi bakagira nibatebeekanisa aha mapooriisi aga amahango ku ekyeshongoro mpandiika Mbashabe esente z'okuza omu studio zikaba zitariho ngu teekamu ezaawe oreete tuje tuzikuheereze. Nkakitwara owa Charles niwe yakinkoreire. Bakagira ngu muhandiike ebyeshongoro mwije batoorane murajwekyere. Oba oba nooyesiga ekyawe eki otwire oine kwonka nibenda kureeba ekikutambura n'omukoro gwabo. Wakyenga hati iwe oine ebyeshongoro by'okuziika kandi waabireeta omu mbaga nari oine oine eby'omu disco noobireeta noobireeta aha rufu. Mbwenu zikaba ziri auditions. Manya kandi naazibugana nagaruka naashanga Kampala manya naashangayo abakooko Nanye ngu bakanta aha stage nareeba abaana bakukora ebiboniire kwonka nkaba ndi aho nareeba nibanshuma ngu narabamu. Iwe oku oine gamba n'oku. Eh? Oku oine oku oine Ah, ah, connection. tegi, Nareeba. tegi. Atakweyikiririza. Ah, ah, oshanga mume mwikiriza omuntu Ati, ya- Borekire. omuntu yagira kiyakukizaho yikiriza ngu omuntu haine eki yagira ki mbwenu bayeta abaishiki barungi wareeba omuki yakukiza ekibunu tokugira oti nanka yankiza ekibunu Eh? Tokwikiriza oti nanka yankiza aha kibunu Yeah. kwonka oza kugira bati ngu kandi eki twakukundira ekibunu kyawe ni kikye Kwonka noosimayiringa nka hati orikusimayiringa wakireeba? Ow'ekibunu oreeba baamutsiga baatwara oha? Ow'akagi. Ahabw'okugira ngu haine ebindi eby'okumukizaho. So Hati aba tugambire aha auditions eza kunu Mbarara. Aha aha. Mukesha Niinyija abeshongozi ab'okwijuka abaijire omu mpaka. Rwankunyooni akaba ariho kwonka ku yaizire tarakozire kyeshongoro ky'omukoro. Yaatagura. Yaata ebyeye. Abiteera abantu bashemererwa ngu ati nyowe ninkora ebyo nibyo nyineho. Boona abaingi boona bakaija bakabeeta ababaire bari kunu boona. Ba Charles bakaba barimu ba Charity. Charles ma nkaba namutiire aha tiimu yangye. Omu kyeshongoro omu nkamweta namuteekamu. Namushoborora ebintu oku birikugyenda. Nti nyowe omukuragizi nimbaasa kuhandiika ekyeshongoro kikukwate aha mukoro. Nti iwe waaba kugyendera aha byawe kiri ahariiwe. Charles ekyeshongoro yaikiriza yaazamu. So turikwija nkaba nyine Charles ekintu twakiteera hariya kuza kugira hati omu mwazyo ngu Tubuless waarabamu. Nimanya ngu ninza kweshongora Kololo kandi nimpika Kampala ngu nimuza bakaba bakatutwara orwakabiri omukoro guri ogw'orwakataano. Manya ngu nimuza nkahi kuza aha interview. Kuhikaho nkashangayo abanya abankahi nashangayo abakooko nashanga abantu bakahandiika ebintu birungi niyo ebyokukurira. Bagira ngu hapana ngu omushaija yabasinga ogu. So Kololo stage nagira garo guy. So ndayeshongorera abantu abarengire emitwaro nk'ena.